Alor, Julie, ousa i sava la ? Cilaos. Sa, Cilaos ? Alor, donk la, bin, nou pénèt, in, dan le Cilaos, in, le Cilaos profon, konm i èm bien di. Il y a même pas de piscine, en fait. Donc voilà, hein, on va voir tout ça. Il y a pas de piscine. Bon, ok, allez, allez, on y va, on y va, on y va. Allez, allons. Hein ? Si in zour ou lanvi promné, i fo mont Cilaos. Laò lèr lé bien fré, sa sé in landroi k'lé dos. Si in zour ou lanvi promné, i fo mont Cilaos. Laò lèr lé bien fré, sa sé in landroi k'lé dos. Cilaos, sa lé zoli, i fé bon, i fé fré, sé in zoli ti paradi ousa tout le monn i pé rantré. Cilaos, sa lé zoli, i fé bon, i fé fré, sé in zoli ti paradi ousa tout le monn i pé rantré. Nana bonpé tournan pou mont anlèr laba. I pran in bon bout tan pou ariv dan se sirk la. Nana bonpé tournan pou mont anlèr laba. I pran in bon bout tan pou ariv dan se sirk la. Cilaos, sa lé zoli, i fé bon, i fé fré, sé in zoli ti paradi ousa tout le monn i pé rantré. Cilaos, sa lé zoli, i fé bon, i fé fré, sé in zoli ti paradi ousa tout le monn i pé rantré. Laò na Piton dé Nèj, nana osi Gran Bénar, èk la Rosh Mèrvéyèz, avèk in bonpé la mar. Laò na Piton dé Nèj, nana osi Gran Bénar, èk la Rosh Mèrvéyèz, avèk in bonpé la mar. Cilaos, sa lé zoli, i fé bon, i fé fré, sé in zoli ti paradi ousa tout le monn i pé rantré. Cilaos, sa lé zoli, i fé bon, i fé fré, sé in zoli ti paradi ousa tout le monn i pé rantré. Gran Otèl Nativ in péi, tizane, fam èk bon lanti. Désann dan fon lé bin, wa gingn lo sho pou soulaz out rin. Gran Otèl Nativ in péi, tizane, fam èk bon lanti. Désann dan fon lé bin, wa gingn lo sho pou soulaz out rin. Cilaos, sa lé zoli, i fé bon, i fé fré, sé in zoli ti paradi ousa tout le monn i pé rantré. Cilaos, sa lé zoli, i fé bon, i fé fré, sé in zoli ti paradi ousa tout le monn i pé rantré. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans cette émission où aujourd'hui nou mont a Cilaos. Ouais, zot i koné Cilaos, hein. É la, mi antann kozé, Julie, antann bat karé dan Cilaos, hein. Plus particulièrement dans un endroit ici, i apèl l'Îlette à Cordes. É l'Îlette à Cordes, i paré ke pou arivé isi dan tan lontan, la té désann avèk la kord. Donk sé pou sa k'i apèl sa l'Îlette à Cordes, parske dan lé zandroi isi, li lé dan in krevas konmsa, pri avèk bonpé, bonpé de montagn tout otour. É pou arivé isi, na pa de rout. Mintnan, na in rout, hein, inkièt pa zot, hein. Sof ke la rout sèrpant in ti pé, donk i fo fèr kan mèm trè atansion avan de venir. Konmsa, i fo èt pridan sur la rout. Alor, isi, a l'Îlette à Cordes, sak nou sava voir, nou sava voir, nou sa komansé a linstan pou alé voir kèlkin i fabrik du vin. Oui, i fabrik du vin, du vin blan, du vin rozé, du vin rouz, du vin de bibas, du vin de mandarine osi é tousa, hein. Donk, nou alé voir ali in ti kou, li apèl Mésyé Gontier, li abit pa tro loin, a lantré de l'Îlette à Cordes, isi. É apré, nou va alé voir in ti pé dé pèrsone osi ki plant dé lantiy, parske lé dé spésialité isi de Cilaos, é pli partikilièrman de l'Îlette à Cordes isi, sé le vin é la lantiy. Donk nou va alé voir tout sé dé spésialité la, épi apré, bin, nou va artrouv talèr tout o lon de lémision. Alé, lé parti. Si in zour ou lanvi promné, i fo mont Cilaos. Laò lèr lé bien fré, sa sé in landroi k'lé dos. Si in zour ou lanvi promné, i fo mont Cilaos. Laò lèr lé bien fré, sa sé in landroi k'lé dos. Cilaos, sa lé zoli, i fé bon, i fé fré, sé in zoli ti paradi, ousa tout lo moun i pé rantré. Cilaos, sa lé zoli, i fé bon, i fé fré, sé in zoli ti paradi, ousa tout lo moun i pé rantré. Nana bonpé tournan pou mont anlèr laba. I pran in bon bout tan pou ariv dan se sirk la. Nana bonpé tournan pou mont anlèr laba. I pran in bon bout tan pou ariv dan se sirk la. Cilaos, sa lé zoli, i fé bon, i fé fré, sé in zoli ti paradi, ousa tout lo moun i pé rantré. Cilaos, sa lé zoli, i fé bon, i fé fré, sé in zoli ti paradi, ousa tout lo moun i pé rantré. Laò na Piton dé Nèj, nana osi Gran Bénar, èk la Rosh Mèrvéyèz, avèk in bonpé la mar. Laò na Piton dé Nèj, nana osi Gran Bénar, èk la Rosh Mèrvéyèz, avèk in bonpé la mar. Cilaos, sa lé zoli, i fé bon, i fé fré, sé in zoli ti paradi. Venez, voisin, venez chez moi. Koman sa va, mésyé Gontier ? Ben, ça va, ça va, et toi ? Sa va, ben. Si ou lé bien, moin lé bien, mèrsi. Ah bon ? Bienvenue chez Julie. Ben, na Julie osi, èl i voi zordi. Oh, Julie, ma Julie. Le jour de ma vie, elle a bien dansé. Koman i lé ? Oui, non ? Bonjour, toi. Mésyé Gontier i koné aou ? Ah oui. Koné. Ah, ben. Bonjour, alor, té lé loin. Julie, alé, alé, alor. Oui. Mésyé Gontier, kosa i fé isi la, alor ? Ah, ou fé de vin isi, ou ? Ben, mi vann touzour le vin. Mèrsi. Vann touzour de vin, alor. Dégustation la cave. Hein, é Élie Gontier, venez chez moi. Hein, é ou mèm ou plant out vin isi ? Sé moin i plant. Hein. Ah bon ? 2400 mèt karé planté. 2400 mèt karé planté, hein ? É mi fé 4000 lit, é mi vann o pasazé. Ah bon ? Boush a orèy, san étikèt. É domoun i vien trapé isi mèm, oubien ou amenn in ti pé anba ? O pasazé. O pasazé solman, rienk domoun i pas isi ? Ouais, ouais. Ah bon, alor, hein ? Ben. Hein, é mi suiv aou parske, é ou vien, ou fé out vin ou mèm, ou alor ? Ben oui, ou vien isi de vin. Ni komèrs, ni restoran. Ou vann pa komèrs ni restoran ? Non, ke touris, o pasazé. Ke touris, sa. Boush a orèy. Hein, boush a orèy. É alor, mon voizin, tout lantray konmsa. Tout lantray konmsa ? Sa, sé la mézon mon garson, i vien de fèr. Ah, ou la pa apèl kaz, ou fé kaz isi ? Non, sa pa moin, sa, sé Kapita fé. Ah, dakor, alor. La, ou la fé la pub pou bann astèr. Mon garson, momon, li otis. Ah bon. É sa, sé out kav, hein ? Alor, ma kav, mon shèf. Hein. Atansion la tèt, la di, hein ? Sa, sé boushon de mièl. Sa, mi ashèt, Ou ashèt boushon de mièl, ousa, ou ? O por, la, la, shé Covino. Ah, dakor, alor. Hein, hein. É 8 santim d'éro, in boushon de mièl. 8 santim d'éro ? Ah bon ? Mèt pa moin tro pré, moin, mèt pa tro pré. Moin, tro vilin, zot i èm pa kan mèt tro pré, hein ? Hein ? Fim pré, hein ? Lé bon, hein ? Mon vizaz, li voi tro, moin, si mèt tro pré. Lé bon, alor, atann. Garson, ben, é ou travay touzour dan le vin osi ? Ben oui. Ah, é ou rès an famiy isi, alor ? An famiy, oui. Ah, dakor. Ben, li fé an famiy, hein. Hein. É sa, sé mé ti zanfan. Ben, la osi, sa fé le vin apré ? Ben oui, sa, dernié ti zanfan. Dernié ti zanfan. Ah bon ? Ah. Pierre. Sa la grandi dan le vin, sa, alor ? Ben oui. Hein, donk, le vin, sa la boir dopi dan pti ziska gran. Hein. É alor, koman i tir tonno ? Boir pi, sé, hein ? Non. Fine asé. Moin, mi boir touzour, moin. Ou boir touzour ? 70 an. 70 an, ou boir touzour de vin ? Ben ouais, ben, sé la, sa di, i rann fou, vin Isabelle, i donn la form, la, i donn la santé. Hein. Ben oui. Ah bon ? É ou sé kèl vin, ou ? Moin, la, blan, le blan. Kèl sépaz, ou sa, Isabelle ? Le blan, sé Muscat Coudert. Muscat Coudert. Coudert 13. Ouais, ouais. É le rouz, sé Isabelle. Le rouz, sé Isabelle. Mé Isabelle, sé in sépaz vié, sa. Sé la kat zénérasion. An kèl ané sa la plant Isabelle isi ? Ben, moin, la, pétèt an 1800. An débi 1800, hein, fin 1800, hein, débi 1900. 1870. 1870, hein, hein. É mon granpèr la, la ariv La Rényon an 1870. Ouais, ouais, é la, kan li ariv La Rényon, li ariv Cilaos mèm, isi mèm ? Ben oui, moitié vilaz, sé mon granpèr. Moitié vilaz, tout granpèr. Voilà, vilaz de l'Îlette à Cordes, isi la, hein. L'Îlette à Cordes, oui, oui. Ouais, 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 hein. É apré, lé promié, li té plant mèm lé 2500 mèt karé, oubien lavé plis avan ? Non, non, lontan, ben, sa, sé moin plant sa. Ah, ou planté ? Lontan, lontan, té mon granpèr. Hein, hein, bann sépaz isi la, out bann, out sèp, ben, sa, out vign, hein, konbien zané néna, li ? La mienne, moin la planté an 73. Ah ouais, na kan mèm kèlk zané, alor, hein. É le rézin blan, moin la tir avèk Nono Dijoux, au Vieux Cep. Au Vieux Cep. Ouais, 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 ouais. Té plan, li lavé fé vnir Métropole. Ouais, hein. É apré, li la donn amoin dé, troi plan, mé moin la fé in karo konmsa, hein. Ah ouais, hein, ouais. É apré, le boug, Lo boug Silaos laba, ah, bin oui. Lo boug i kraz rézin, la monté, i vien fé vin la, di, voilà, té fé 1960, sé pa vré ditou. Ah. Ah bon ? A la mi, sa, sé blan, shèf. Sa, sé in blan, in ? Natirèl, pa de produi. Natirèl, lé bon, bon. Sa, lé bio, i donn pa mal a la tèt. In, é konm nou di toultan, kan ou konsom du vin a la télé, il faut boire avec modération. Donc, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Tout à fait. N'est-ce pas, Julie, qui est derrière la caméra, de l'autre côté là-bas ? Oui. Mi gout in ti kou, alor, in ? É sa, ou pé gardé 10 an, i bouz pa. Mèm lo vèr, pli ke lo vié, lé méyèr. Pa mové, in ? In ? É ladan, ou rajout du sik. Lé oblizé mèt sik. Oblizé mèt du sik. Si ou mèt pa sik, i fèrmant pa. I fèrmant pa. Mé ni mèt 50 kilo pou 200 lit. 50 kilo de sik pou 200 lit, ouais, 200 lit de vin. Ouais. É ou kraz out vin koman, ou ? Non, avèk lo pié ? Non. In ? Non, mé té, li kraz, plézant, li kraz avèk in broyèr. Ah, in broyèr. Kraz manuèlman, alor ? Manuèlman, oui, artizanal. Ouais, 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 in. É apré, ni É apré, ou lès fèrmanté avèk la po ou san la po ? Non, apré, ni tir in pé lé grap dedan, parske lé zo i donn la fors. Sé lé grap i fé lalkol. Ah, dakor. Ni tir lé grap, apré, ni mèt in pé de sik, ni pétri bien la po, in, ni adousi bien lo vin, lo sik dedan. Apré, ni mèt dan in kiv, konmsa. In kiv an plastik dabor ? Mé i tir lo boushon, i tir lo boushon dési. I tir lo boushon dési, i lès ali alé, in. Apré, i lès alé, i lès fèrmanté. Ouais, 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 ouais. In, in. 8 zour fèrmantasion. 8 zour fèrmantasion. É dan lo rézin, la, sur lo rézin, la, sur la po lo rézin, na in ti pékil blansh la dsi. I apèl sa in ti pé konm in, banna i di sa in ti shanpignon natirèl sur lo rézin. Sé li i fé la fèrmantasion. Oubien sinon, ou rajout in produi pou fèrmanté. Non, na pa in shanpignon shé nou. Ah, non, mé sé in shanpignon natirèl, é sur la po du rézin, é ki pèrmé donk la fèrmantasion natirèl du rézin, sétadir ke lo rézin i pas de léta. Shé nou, i trèt pa. Ah. Lé bio. Lé bio, oui, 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 oui. Ouais. Mé koman ou fé la fèrmantasion, la ? La fèrmantasion, i koup, i mèt la fèrmantasion 8 zour. 8 zour ? Avèk lo mar, avèk tout. Ouais, natirèlman. Oui, apré, i rékipèr lo vin é i mèt tout lo mar. Ah. Lo mar, i mèt dan lo konpos, lo fimié. Ah, ouais, sé sa. Konmsa, pa bezoin langré. Sé sa. In, dakor, la. Épi, ladan, i pé rès lontan. La ou lès 10 an, i bouz pa. 10 an, i bouz pa. É out vin, sé in vin jenn oubien ? Mèm dan la boutèy, ou lès konmsa dedan, i bouz pa. Mèm lo vèr. In, in. Ah, ouais, ouais. In, in. É out vin, mi oi, li lé bien klarifié, la, in. Na pa gran shoz de mar dedan, la. Na pa in dépo dedan, la, in. Pou klarifié out vin, la, in. Ou rajout kosa dedan ? Rien, ni rien, non. Pa de jaune d'œuf, rien ? Non, bin, li mèt dedan, la. In. Parske bann Fransé i rajout jaune d'œuf dedan pou klarifié lo vin. Li mèt avèk lo plastik. In. Apré, lo mou i désann, bin, i kal la. Lo mou, sé lo dépo, la, in. Oui, lo dépo, lo dépo, sé lo mou, in. Apré, li mèt lo kashou, bin, li tir lo vin, é ou tir la parti an o solman. Bin, li mèt lo vin dedan. É ou mèt lo vin ladan. Bin, toultan lé prop. Ouais, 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 in. Ouais, parske banna i klarifié avèk jaune d'œuf, é dan lo tan lontan, banna i té klarifié avèk, non pa de jaune d'œuf, mé avèk du sang de bœuf. Osi. Oui, sé pou sa ke kan na ankor de vin dési, i fo bien lir létikèt, parske bann malbar i boir de vin, la, rogard si létikèt, parske si létikèt, défoi, na ankor kèlk fournisèr de vin, kèlk vandanjèr, kèlk, non, pa vandanjèr, non, kèlk pèrsone ki fabrik zot vin é klarifié ankor avèk du sang de bœuf. Donk, lé ékri sur létikèt, donk, si zot i vé. Ah, mé mintnan, i égzis pi bonpé, in. Ah, non, i klarifié avèk du blanc d'œuf, mintnan, zénéralman. Ah, ouais, ouais, konsèy, la. In ? É la ? La, par égzanp, li tir, li mèt ladan. Oui. Bin, lo dépo, i kal la. Lo dépo la anba. É lo vin lé prop, ni apré, ni pran zékran, ni revèrs andan la. Ah ouais. É kan ou mèt dan lé tono konmsa la, in, lé tono la, li na ankor in dépo anba isi ? Non, la pa in dépo, oui. Pa in dépo ditou ? Mé lo dépo, mi lav, ou lav in foi konbien d'tan ? Non, kan lo tono lé vid. Oui, oui. Mi tir lo vin, mi lav lo tono déor, mi mèt in pé de vin, mi lav bien prop, mi mèt 2 lit vin dedan, mi zèt. Oui. Apré, mi bril dedan. Ah, dakor. Konmsa, i rès pa dolo dedan. É sa, sé dé tono an shèn, sa ? Bin oui. In, é ousa ou ashèt tono an shèn isi La Rényon ? É sa, moin ashèt Sin-Pol, lé troi la. Lé troi la, ashèt Sin-Pol. É konbien i kout in tono ? Moin, mi pèy, nèv, in. Moin, mi pèy 200 fran CFA, 150 fran CFA. Donk, ou bann tono la, lé vié sa, na plis de 20 an, alor. Bin, pa, sa fé, kan moin ashèt sa, moin ashèt sa vèr 80, moin. Ah bon ? Ouais, ouais, ouais. É sa, ba, sé tono mon granpèr lontan, é sa. Ah bon, tono out granpèr lé ankor la, la, é li marsh mèm, in, 120 an. 120 an, in. 150 an mèm. Voilà. É rogard koman ansuit nou mèt lo boushon dési, in. Donk in ti aparèy konmsa, ou pran lo boushon, hop la, é la, bien boushé konmsa, la, lé bien boushé. Voilà. Voilà, la poin dépo, lé klèr. Lé klèr, hein ? Natirèl, san poizon. Voilà, voilà. Mésyé Gouadin. Voilà, néna in ti pé de sik dedan. Bienvenue chez li, mon nom. Gontier, mésyé Gontier isi. Bienvenue chez li, mon nom. Li la akord, hein ? Oui. É aou, sé du vin de génération en génération. Alor, ou fé du vin blan é ou fé du vin rouz. Oui. Ou fé pa in vin rozé ? Parske non, ma parti, na 15 zour de sa, ma té an Frans laba. Rozé. É ma la fé in vignob. É banna la di amoin konmsa, lo rozé, koman i pran ? I pran du rouz, mèt de lo dedan. Ah non. Lé pa vré ditou, hein. Té antrinn plézanté, hein. Lo rozé, alor, lo rozé isi, koman ou fé alor, mésyé Gontier ? Pa sa, non, nou va pa, nou va pa. Sa sé lo rouz. Sa sé lo rouz, hein ? Sa, Isabelle. Sa, Isabelle. Sa lé bien fruité, nou na in bon gou de rézin. Sé in bon gou de rézin. Li voi, in vin bon gou de sik osi. In vin nana 120 an, é gard lo vin, touzour mèm gou, hein. Lo gou lé méyèr. Ah, ouais, ouais. Na in bon gou de rézin. Bin, hein. Bien fruité. An fèt, lo vin de Cilaos, la, li lé in ti pé konm, li lé bon pou in apéro, in apéritif, hein. Sa sé lo gou du fruit. Sétadir ke, é avan manzé, hein. É parske li lé kan mèm asé sikré, hein. É isi, lo sik, sé in nésésité pou pouvoir fé monté lo vin, puiske... Non, mé di amoin, gout kan mèm. Atann, li va gouté apré. Li va filmé apré, li va gouté apré. La, mé la, dé vèr, moin, la, Esther, hein, ou la vi koman li lé, hein. Bin, ou va gouté apré, mi armèt tout vèr atèr la, hein. Lé bon. Mé bon, nou sa oir in ti kou mésyé Gontier, parske nou na ankor dot zafèr pou ésplik anou, li la, hein. Alor, mésyé Gontier. Atann, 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 ah, non, fo li boush lo tono avan, lo boutèy. Ah, lo boutèy. Voilà. É voilà, hein. É isi, ou fé konbien de lit a pé pré, isi, an vin a pé pré, ou ? Moin, mi di 3000 lit, mé... Konbien ? 30 000 ? 3000 lit. 3000 lit. Ouais. 3000 lit, hein. Moin, mi di 4000, mé an fèt, égzazéré, 3000. Ouais, parske lé pa malbar, sa, malbar i égzazèr konmsa. Oui. Bin, kréol i égzazèr pa sa, zénéralman. 3000 lit, voilà. I fé non pa 4000 lit. Hein, voilà. Bin, lé bon, alor. Bin, ékout, nou va lès... É mi vann o pasazé konmsa, san bouzé. San bouzé. Producteur consommateur, venez chez moi. Koman i fé ke dèk i ariv isi a l'Îlette à Cordes, la, promié vilaz, hein, a lantré du vilaz, ou va trouvé, lé marké, in ti pano anba. D'ailleurs, voilà, le ti pano i réaparèt la, la. Dégustation la cave, suivez les flèches rouges sur le sol, 300 mètres. Ouais, lé parèy, kan sa fé la marsh, la, ou na in flèsh noir, in flèsh rouz atèr. Omoin, konmsa, ou koné lé santié de grande randonnée, de moyenne randonnée, de petite randonnée. Isi, parèy, ou na in flèsh rouz solman, hein. Sé le santié d'un grand buveur de vin, koi. Ou suiv le santié d'un grand buveur de vin, ou ariv shé mésyé Gontier isi. Non, suivez la route. Suiv la rout, bin, hein. Suivez la route. A droit, na lanti, a gosh, na lanti. É lanti, ou fé pa ditou ? Non, lanti, ma fiy i fé in pé. Ah bon ? É sa, kèl périod lanti néna isi ? Koman ? Kèl périod néna lanti ? Septanm, oktob. Septanm, oktob. Donk bientôt lanti la, alor. Bin oui, bientôt, moin, bientôt, nou la fèt lanti, moin d'oktob. Ouais, out, septanm, bin ouais, dan in moi a pé pré, alor. Hein, hein. Bin, lé bon, la, mésyé Gontier. Sa, sé le rozé. Alor, le rozé, koman ou fé pou fé le rozé ant le blan é le rouz ? Le rozé, ni mèt in kès rouz é sis kès blan. Donk, ou mélanz du blan avèk du rouz. Rézin blan avèk rézin rouz, konmsa, i gingn la koulèr. Ah, ouais, ouais. Si ou mèt vin blan kont vin rouz, i gingn pa la koulèr. Ah, é i paré ke na vin de rézin rouz osi, la shèr lé blan, i fé du rozé avèk, solman avèk la tint de la po. Isi, zot rézin, la shèr lé rouz, mé la shèr lé blan, li. Lé blan, té. Lé blan. Lépok i fézé vin blan avèk vin rouz, i tiré promié ji. Ah, promié ji. Ah, hein. Le promié ji, i mèt fèrmantasion, la, i fé rézin blan. Ah, vin blan, ouais, vin blan. Mé mintnan, la shanzé, épi na rézin blan, i fé rézin blan. Ah ouais, ouais, ouais. Vin blan fé rézin blan, vin rouz fé rézin rouz, hein. Ouais. É le vin rozé, i mélanz in ti pé dé dé. Voilà, voilà, voilà. Gout le rozé, voir. Mé gout le rozé. Mé sa, mi koné pa koman sa i sann, moin, la, parske na viraz isi, in pitchinèt. Sa na in bèl koulèr, shèf. Gard. Ah oui. Montre bien. Na in bèl koulèr, hein. Rubi, koulèr rubi, hein. Ah ouais. Sa i va avèk in kari poison. Ou in griyad. Pa mové. Mé konm a boir avèk modérasion, bien antandu, hein. Bah oui. Épi si modérasion lé pa la, sa pa dali, hein, mé ou boir avèk li. Tout modérasion. Ou boir pa tousèl, sa. Tout modérasion. Modérasion. Hein ? Tout modérasion. Mi rès isi, la, mi koné pa koman mi désann, hein. Mé bon. Lé bon ? Lé bon. Ou la pa d'étikèt dési out boutèy la, mé koman ou ékri dési apré, la ? Mi mark si le rozé, bin, mi mark in R, konmsa, la. Rozé, ou mark in R. É le blan é rouz, mark pa. Le blan, le rouz, mark pa, parske i... Alor, le blan. Ou la romarké, ou la, koman i fé ? Oui, i rokoné. Alor, Joseph. Lé bien ékri. Oui. La pa d'étikèt, hein ? Sé san étikèt. Tout à fait. Mé in pé de politik i doi fèr konmsa, non ? Bann politik la, hein ? Oui. Voilà, hein. Ou ri, ou vé lé vré, non, bann politisien la, néna in pé de zafèr konmsa. Marsh avèk in fèt, épi ékri solman dsi. Ah, moin, in prodiktèr konsomatèr. Hein. Bin. Lé bon, la. Ok. Julie, ou sa gouté ? Ouais, mé sa zis gout le ti vin bibas. Ah oui, parske parske sé in truk ke ma zamé gouté, an fèt. Hein. É bin ouais, na lèr d'èt, Sa lé bon, ma fiy. Voilà, li la di amoin lé bon. Donk, ma gout in kou. É ou la fé koné sa ? Oui. Ma fiy, lé bon sa, hein ? Oui, mon papa. Ah, oh, sé bot garson lé la, ouais. Atansion, hein. Sa, mon papa. Mon papa Gwadin. Bienvenue, Gwadin. Ah, bah oui, sa, sé Voilà, sé otantik. Bon, alé, alé. Bon, mé nou vèr. Alé. Bon. Alor, konmsa la. Donc, mes amis, voici. Bès, bès, bès. Ah. Alor. É pa bès tro non pli. Lé bon, sa. Alor. Mèrsi. Mèrsi. Bèl koulèr. Alors, une petite couleur un peu dorée, hein. Ouais. Du vin bibas, hein. Vin bibas. Hein. Sa bon gou. Sa bon. On dirait une petite liqueur. Ouais, ouais. Bon parfin. Maman, lé trè bon. Oui, toujours avec modération, mais en bouche comme ça, c'est super bon. Ah, d'accord. Lé bien sikré, lé bon. Lé bien sikré. Ouais, sé sikré. Sa, in bon gato mézon. Un petit gâteau en dessert, alors. Oui. É bibas, i sort an ou mèm, sa ? Bin oui, shé moin. Shé ou mèm, hein ? Shé mon garson. Ah. An plastik, i fé pi lièz. Sé pi an lièz, lé boushon mintnan, alor ? Non, tout an plastik, ouais. Hein ? Ou va pa moin tro lé pli ékolozik, parske lé boushon lièz, i fabrik sa in landroi, sa, o monn, ou koné ? I fabrik sa an Espagne. Ah bon ? An fèt, sé lékors d'in shèn, hein, é i anlèv lé zékors, épi i fé lé boushon avèk, é i fo atann ankor 6 an pou ke larb, apré, i repran tout son ékors é i refé dot boushon avèk. É mintnan, bon, sé lé boushon an plastik. Bibas i fé konmsa touzour, li mèt BI dsi. BI ? Bin, Baby Cumberbatch. Ah, yeah. Ah, moin, mi gingn pa lir, moin. Baby Cumberbatch. Baby Cumberbatch. Ah, moin, lé tré, moin pa pri lir, moin. Ah bin, ou koné koman ékri in R, ou koné koman ékri in B ? Si, mi gingn fé in B, alor. Ou gingn fé in B. É in I, la. Voilà. É sa, sé le R. Le R. Le R. Le rosé. Moin, lalfabé, moin la apri, mé ali, moin la pa apri. Kan mon papa té mor, moin lavé 9 an. Ah. Kèl az lavé ? 9 an. 9 an. Hein ? Bin, moin la apri. É donk, ou la touzour véki a Cilaos ? Ba oui, touzour véki. Touzour fé du vin. Moin la apri a fé le vin konmsa, moin, tousèl, hein. Hein. Moin la apri a fé moin mèm. Hein. Dakor. Ba oui. Mé i ariv ou désann in pé, oubien lé rar zot i désann ? Non, si, si, si. Hein. Ba oui. Ou rès pa tro lontan isi Cilaos ? Non. Akoz ? Bin, konmsa. Ou vé désann in pé dan lé ba. Moin té a Maurice, na 8 zour de sa. Hein. Ah. Mintnan, ou pran in pé vakans. Moin la parti Thaïlande, moi d'avril. Ah, bin oui, parske in vi isi an o, Linèt Akod, la, i fo ou voi in ti pé ot shoz osi. Atann, fo sort in pé kan mèm. Kan té jenn, té gingn pa. Hein ? Kan té jenn, té gingn pa tro. Si, té gingn kan mèm. Gingn kan mèm. Té gingn kan mèm ? Ba oui. I gingn kan mèm ? Ah oui. Ah bon, hein, dakor, alor. É rézin, sé dan kèl périod i rékolt ? Rézin, i tay o séptanm é i vandanj janvié, févrié. Dakor. Janvié, févrié ? Ouais. Ah ouais, i vandanj, hein. Ouais. É zot néna in vin primèr, banna i di sa, sé in vin, dé ki i komans, i boir tout suit la, alor, ba oui. Oui, le rouz tout suit i pé boir, dé lé ouvèr i pé boir. Mé dé ke la fini, koi, oui, dé ke la fèrmantasion fini. Ah, akoz i gaz ankor in pé, ouais. Ah, i gaz in ti pé. É apré, bin, nou néna ankor in pé le mou dedan. Ouais. Pa le mou, koman, i fo lès klèrsi avan mèt an boutèy. Ah, klarifié in ti pé. É si ou mèt an boutèy, tèl i fé, le boushon i tien pa, i pèt, le boushon i tien pa, i sot. Ah, dakor, dakor. Ouais, ouais. Mé sa, kan du gaz ladan, o bout de 3 moi, li mèt an boutèy. Alor, sé bon. Alé. Ou la vi, in ti boutèy pou moin, in ti boutèy pou moin. In ti boutèy pou moin, in ti boutèy. La, nou fé la pub pou le vin, la, hein. Mèt la poz, ma pran in foto. Voilà, voilà, nou pran in foto, lé bon ? Ok, pa de problèm. C'est bon, on est prêt, sourire. Voilà. Super. Merci. Ok. Merci bien. Hein ? Non, ma foto dsi, pa tro vilin. Atann, moin. Tro vilin. Bon ? Non, moin, dé ou koté, non, si ah, ou vé dé ou koté ? Non, ma, si moin, pa tro vilin. Ba, mésyé Gontier, néna osi le vin mandarine. Ba oui. Koman sa i fé, ou plant mandarine isi, apré ou fé le vin avèk ? Non, mon garson la ramasé, ba, na son bopèr parti rès Tanpon. Hein. É na lé mandarine dan karo d'boi. Hein. Ba, la pa trété ditou, lé bio, hein. La pa trété. É la mèm pou ou, la fé le vin avèk ? Bin, li, moin, bin, li amenn pou moin, mé donk, prèsk tout frui ki fé le vin avèk ? Bin oui, bin, la, li pran in tas mandarine, té prop. Ouais. Hein. Atann. Mé koman ou fé ? Ou ékraz, ou pran le ji ? Non, moin, plis an mandarine, apré, moin mèt In pé de sik, moin lès fèrmantasion 6 zour. Oui. Ouais. Apré, ou mèt de vin blan dedan parske i gingn pa sufizamman de ji. Ah, ou mèt in pé de vin blan avèk, alor ? Ouais. Hein ? Mé la, si ou la di, tout le moun va konèt apré, bann konkiran a koté la va konèt. Débrouy azot, pa grav sa. Débrouy azot ? Mé bon gou, non ? Hein ? Ah oui, délisié. Ah bon ? Hein, lé bon, alor, ou va fé gout anou talèr, lé paré. Apré, ou va fé gout anou. Lé bon, lé bon, lé bon. Ma fini avèk le rouz. Lé bon, fini avèk le rouz. Hein ? Hein ? Avèk le gran tono out granpèr, la, hein ? Le tono mon granpèr, 230 lit tono, la. 220 lit. 220 lit osi, hein ? Ah oui. Épi voilà, atann, i fui pa, hein. I fui pa ditou. Mé koman sa i fé sa, banna, i fui pa ? Bin, toultan i mèt vin, toultan i mèt, i tir la, i mèt la, bin, i pa atann. Ouais, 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 ouais. Donk, lé kolmaté, tout bann ti join dedan, lé kolmaté. É donk, bann tono la, i fui pa ditou, ditou, ditou. Tono i koul si ou mèt solèy, ou mèt pa de vin dedan, li déshès, mé la, toultan lé plin, mé li déshès pa, hein. Ouais, é sé pou sa, shé ou isi, konmsa, la, na rienk in ti antré de limièr, mé apré, tout lé noir, la, nou dan in kav, lé noir, la, hein. Ma kav, moin la fé 72. An 72, hein. Ouais. Mé la tanpératir isi, i mont zamé odsi de 25, isi. Zamé, 5 degré. Lé a 5 degré isi ? La kav, oui. La kav lé a 5 degré isi, alor. Lété, livèr, toultan mèm tanpératir. Toultan mèm tanpératir. Toultan, sa va. Mé sé pou sa k'isi, i bien fé le vin, alor. Bin, na la lé dan la tèr. Hein. É anlèr, na la vign, bin, toultan lé fré, zamé i shof pa ditou. Ah, ouais, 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 dakor, alor, OK. Voilà, Isabelle. Alé, la mi gout in ti pé, Isabelle. Bon, gout Isabelle, laba. La di, ran fou, mi rann pa o fon, hein. Elle est bonne, Isabelle. Oui. Ah bon ? T'es bonne, Isabelle. Dakor. Non, lé bon. Kosa, lo vin, vin, i apèl Julie ? Ah bin oui, mé vin, vin, lé batizé. Le gars, ti la di vin, vin, i apèl Julie, fo batiz in vin, i apèl Julie. Hein ? Non, Isabelle, la pa donn non Isabelle parske sé in vin, in sépaz kat zénérasion. Ah oui, ouais, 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 ah oui, la, sé sir, hein. Ouais, ouais. Son mon gars, lontan, lavé in, i apèl Isabelle, mi pé pa dir, ouais, pétèt lé vré. Ouais, pétèt lavé in fiy i apèl Isabelle, ou sa madam, pa vré. Zénéralman, ou la fé avèk sa, sa. Le cépage Isabelle, oui. In sépaz Isabelle, le sèp. Le cépage Isabelle. Le sèp, sé le larb. Oui. É ansuit, ou na la vign osi, ki lé landroi ousa i plant tout sa. Oui. É apré, ou na osi, ou na bonpé de mo konmsa kan i fabrik de vin, la. Le vin, la, in trik, lé trè fransé, bann fransé. Les vendanges. Oui, les vendanges, sa, oui. Non, mé le vin lé trè fransé, bann fransé, la, i èm anploi in pakèt de mo. Ba, lé konpliké. Bin ouais. Sèp, sépaz, in pakèt de mo pou èkspliké, bin, les différentes techniques de récupération de vin, la vinification, le moût. Eh, mé sa, mé shé mon papa, shé mé paran, i rès shé mon papa laba, lé rézin, dan omoin 120 an, hein. 120 an. É le pié touzour la, é i donn touzour. Le sèp, la. Oui, le Isabelle, oui. 120 an. I paré ke le vié, é la, mintnan, plis lé vié, plis lé méyèr le vin. Bin oui, pli vié lé méyèr, ou lès 10 an, i bouz pa. Ah, ouais, ouais, ouais. É la, sé mon dernié frèr la gingn la mézon. Mé la, mintnan, sur la proshèn foi, la, bann boutèy, la, mèt in étikèt dési, apèl ali Vieille Vigne Isabelle. Non, mèt pa d'étikèt, moin. Konmsa, i vann myé. I vann myé. Apré, moin, i mèt pa d'étikèt si la. Ah, mé bon, donk, si ou trouv in boutèy dan le shomin, la pa d'étikèt, i vien de mésyé Gondin, sa. Si sa, la pa d'étikèt, ta moin. Mé bon, alor. Bin, moin, mi vann tout konmsa, moin. Si, bin, mi ranpli sur plas. Bien sûr. I gingn pa mèt létikèt, létikèt i kol pa. Ouais. Hein, parske ouais, on pé dirèk. Apré, sé in kou siplémantèr, alor, donk, voilà. Non, mé la, lé top. Hein ? Sé nou lé Zorèy, lé Alman, lé Suisse, lé Martiniquais, Guadeloupéens. Yèr, ma gingn in pé Morisien. Ah bon ? Tout demoun i anvoy amoin. Hein. Bin ouais. Mé voilà, zordi, ou la gingn Kanal Austral. Mé tro pa, lé jan i di, ah, si ou vé bon vin, alé shé li, kontinué, dakor, hein ? Hein. Ah oui. Ah ouais. Bon, mé sé vré k'i fo vnir isi, la rout lé in ti pé danzéré, hein. Ah ouais. Mé sa, sé du bon vin. Ah, lé pa danzéré. Je confirme. Ouais. La rout la, sé pli danzéré ke shé nou. Hein. Si la, sa, li voi galé tonbé, é li voi pa galé i tonm, mé shé nou, li voi galé i tonm. É shé nou, la, isi, j'aime bien sa philosophie, voilà, j'aime bien. Hein, sé la rout, i voi pa la mor an fas. Non, mé gard bien, é shé nou, la, dé, sitôt lé boushé, tout suit déboush. Ouais. Ah oui. Na in anzin sur plas. Ah bon ? Ah oui. La, toultan la rout lé ouvèr. Ouais, ouais. É isi, à l'Île-à-Taconnes, sé le vin, épi sé lé lanti. Lanti. Ouais. Sa mèm, hein. Ouais. Na d'ot shoz osi, de tan zan tan ? Bibas i sort isi, sa ? Bin la, bibas, oui. Donk le vin bibas k'ou fé la, i sort isi ? Bibas sort shé moin. Ah, i sort shé ou alor ? Hein ? É alor, la mandarine, chef. É la, sé mandarine lot koté laba. Mandarine bio. Bio. É ou la vi, li la di la métod ansièn, hein. Li la aspir avèk la boush. Aspir avèk la boush. Apré, la dedan, hein. Ouais. Voilà, hein. Donk, sé in ti pé délika, la, hein. É bin, é ou sa voi in ot koté, hein. Exact. Isi, sé mésyé Gontier. Sé otantik. Sé mésyé Gontier, lé otantik. Sé sa. Oui, mé si ou aspir pa, le vin i sort pa dedan. Bin voilà, hein. Bin, fo aspiré. Voilà. Sa lé pa kazual, tèl Gaspé i vien. San valé. San valé, hein ? Bèl koulèr, voilà. An kalité. Ah ouais ? Mandarine, hein ? Ouais, sa mandarine. Ah ouais, ouais. Di madam Paul, gout aèl, pran bien. Julie, ma Julie. Oui. Koman i di sa, mésyé Gontier ? Di Julie, ma Julie. Ah, Julie, ma Julie. Ah, moi, de ma vie, on va bien danser. C'est ça, la chanson lontan. Allez. Allez, vous voyez ? Santé. Hein ? Petite couleur jaunâtre. Ça, c'est du vin de mandarine. Mandarine. Mandarine, hein ? Belle couleur. Belle couleur, tout à fait. Ouais, belle couleur, hein ? C'est très bon. Très bon. Petite liqueur de mandarine, comme ça, on peut mettre même dans les gâteaux. Kan ou fé ? Ben, mi koné pa. Ou koné pa ? Mé mésyé Gontier i fé pa gato, té. Li fé pa gato. Ah, té, momie lé sir, mé sa, in ti gato marmay. Ah, franchement, lé bon son vin. Ouais. Mandarine, bibas. Et le vin blanc est bon, délicieux. Vin blanc est bon, fé in bon kari pat koshon. Ah oui. Rouzi bien in pé de pat koshon. Oui. Apré, ou mèt in vèr vin konmsa dedan. Ouais. Apré, ou kouv 5 minit, ou mèt in pé zépis, dé tomat, konmsa. Et comme ça, le vin blanc, hein ? Oui, le vin blanc, oui. D'accord. Ah, donc ça peut être une idée. La prochaine fois, li fé kui manzé, ben, sa la gou. Et le rouge, le vin sivé de kok osi. Ah, ben voilà. Un civet de coq, ben voilà. Ben voilà. Ben voilà. On a trouvé. Mèm in sivé lapin. Mèm in sivé lapin. Bon, ma lès sa pou, hein. Lé bon, d'accord, alors, lé bon. Voilà. Venez chez Élie. Voilà, chez Élie. Élie Gontier. Élie Gontier. Lé bon, alors, hein ? Suivez les flèches, suivez les flèches rouges sur le sol. Ah oui, ces flèches rouges, les fameuses flèches rouges sur le sol, alors. Ouais. Lé bon, alors. Bon, 100 mètres. Eh, dis-moi, koman ou fé pou gingn zoli, zoli machin konmsa, la ? Sa, la, shé Saint-Louis, sa. Hein. Mé fo fé margot parske lé... Ah, ou la margoté, alor ? Ben oui, lé boutié i pous pa. Ben, lé konmsa, hein. Lé boutié i pous pa, hein ? Boutié i pous pa, ouais. Hein ? Hibiscus, sa. Sa lé bèl, non ? Lé zoli, bann zoli hibiscus la, hein ? Ah, regard sa. La grosèr in hibiscus, sa. Eh ben. Madam i mèt bien la min, hein ? Madam i èm bien mèt la min. Ah oui, madam i antretien bien, hein. Ah ouais, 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 ouais. Ah, plis la sézon la ? Oubien tout lané, sa ? Toultan i fléri. Toultan i fléri ? Ouais. Ah bon ? É madam na in sitron kat sézon. Mé bon, atann, mi sa oir in kou. Néna in zanimo té la, ma pankor vi ali dopi lontan la. Zarényé, zarényé, sa. In zarényé, ben, hein ? Akoz zot i mèt Z partou, zot, zarényé, hein ? Jean-Claude. Zili. Hein ? Zili, koman i lé ? Zili, ma vi in zarényé laba. Ma vi in zarényé. Ma vi in zarényé, ben. É ankor su le fil anlèr, ouais. Ah, non, non, koman i fé ? É sa, sé koi ? Sa, sitron kat sézon. Sitron kat sézon. Sa lé bio, shèf. Pa in produi. Ah oui, sa, san le parfin, ouais. Hein ? Ça fait une petite citronnade avec ça. Hein, doit être bon, ça, non ? Ou fé in bon rom, in bon rom sitron zinzanm. Ouais. Ah, zot la fine di dan télé, i koz pa lalkol. Non, mé apré, moin oblizé di a boir avèk modérasion, hein. Modérasion, mon la. Modérasion, modérasion. Hein. Mé li lé bien portan, an plis, li viv dan la montagn é tousa. Donk, ou koné, lèr, i èd a fé évakué tout lalkol ke néna dan son kor. Ouais, le CSA, i koné pa sa, li, hein. Forséman. Hein. Mé bon, alor. San le parfin, ouais. Ok. Hein ? Ah oui, mé san le parfin. San bon, sitron, san bon, hein. Mèrsi bien, mésyé Gontier. Mèrsi. Sa toultan i done, anfin, la, an florézon, la. An florézon ankor ? Tout lané i done. Tout lané. Ben. Ah oui. Ah ben, la, an tou ka, ou lé bien antouré isi par dé montagn, partou. Voilà. Magnifique, le paysage. Voilà, Grand Bénard, voilà, Maïdo. Le Grand Bénard lé la ? Ouais. Ouais. Ékol Taïbi laba. Allez, regardez montagne. Hein. Hein, alé, ouais, alé, fasil. La fé in déba ki laba. Ouais. Ben, Saint-Paul, sa ni dir la. Ouais. Ben ouais. Ah, ma té in ti kart vizit, an pasan, ma oublié. Mé bon, donn amoin in kart vizit alor. Ah, ben oui. Mé bon, avan nou sava. Mi revien. Dégustasion, dakor, venez. Ah, sa sé out kart alor, hein. 06 92 22 26 68. Hein, si na kèlkin i vé dégusté in ti pé isi du bon vin, venez chez moi. De Cilaos, i vien isi shé mésyé Gontier. Ouais. Hein ? É ala le rézin, tout lé isi a travay. Ah. Sa sé le Coudert 13. É sa sé Grand Bénard, sa Maïdo, sa Ékol Taïbit. Lé bon. Ok. Mésyé Gontier, mèrsi bien alor. Nou retrouv la proshèn foi alor. À la prochaine. À la prochaine. Allez. Allez. Bye bye. À la prochaine. Bonjour, ça va ? Mé mi rant, mi rant, mi rant a La Rényon. Oui, parske nou té pa La Rényon, la, nou té dan lo La Rényon. La Rényon lé anba. Ouais. Hein ? Ben, bon, alé, ou fé. Alé, sa va, moin. Alé, nou retrouv. Alé. É alor, tout le monde i pé rantré. Cilaos, sa lé zoli. I fé bon, i fé fré. Sé in zoli ti paradi où tout le monde i pé rantré. Grand Hôtel Natif. natif in péi, tizane, fam èk bon lanti. Saint-Denis. Ou abit Brassèk, Saint-Denis ? Sé la ou tourn konmsa la, ou vi madam laba. Kèl madam laba ? Laba, laba, la madam laba. Ah, madam laba, la. Non, laba, laba, a droit. Hein, lot koté. Ah, sa sé Julie, sa. Ouais, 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 ouais. É Brassèk, ousa i lé, sa ? Kozé, kozé, kozé. Hein ? Ali, konbien ? Brassèk, ousa i lé, sa ? Bonjour, koman i lé, zot ? Lé la, ou mèm. Hein, Brassèk, koman i lé ? Ousa i lé ? Ba, Cilaos. Mi koné pa, moin. Ah, sé moin konmsa, hein. Direksion Brassèk, plito ou doi désann Saint-Denis in instan. Mi kalkil Brassèk ki dan lo fon laba, moin. Hein, Brassèk lé in pé partou, sa, non ? Brassèk lé an fas. Lé an fas ? Ouais. Hein, an fas laba ? An fas laba. Oté, mé lé loin, ousa, zot i abit la, alor ? Hein ? É zot i abit isi dopi lontan ? Ah, ou dopi lé né ? Out papa, li abit isi ? Non, li lé pa né isi, li. Pa né isi ? Non. Ma tronpé la, alor. Bin la, zot lé an vakans. Hein, zot i abit an Frans ? Oui. Hein, a kèl landroi an Frans ? Paris 5e. Paris 5e. Ah la la, lanti laba i manz bonpé, solman lo grin pli gro. Oui, voilà, pli gro, pli gro. Hein, ouais, devin osi i boir bonpé laba. Sof k'i pran sik dedan. Filmé vréman. Oui, mé ou la filmé vréman, moin la. Mé non, mé non. Oui. Eh, c'est lui le monsieur des maisons, non ? Si, c'est lui. Ouais, c'est lui, hein. Kanal Austral osi. Kanal Austral osi. Ouais. Bin voilà, nou, moin, néna boug i abit an Frans, i suiv. Ouais. Ou suiv sur koi, ou kanalaustral.tv ? Bin. Ah, bin oui, ma bien di sa, bin. Mais tu as travaillé à un moment donné dans une radio aussi, toi ? Kèl radio ou la travay dedan, li ? Ah oui, mais ça, il dit, hein. Ousa i lé, radio ? Non, normalement, il devrait pas dire. Konm té in radio té pa déklaré, sé pou sa li gingn pa dir amoin, ya. Ouais. Bin, té pèy pa zinpo. Non. Hein ? Bin, par kont, té roul dan gro loto, hein ? Ah oui, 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 té roul dan gro loto, hein ? Zot la osi, la, hein ? Bon, mi lès azot alor, hein ? Allez, bonne journée. Eh oui, c'est moi gagné. Pay an ké. Zot la gingn pay an ké ? Voilà. C'est pay an ké. Nout pijon péi. Eh bin, Julie. Oui. Koman i lé ? Bin, lé la, nou parl de lanti, nou, la. Nou lé bien, nou lé a Cilaos dan lèr fré, hein, nou lé a Brassèk. Brassèk, dopi kan nou lé a Brassèk, nou ? Ah, bin, je parle de Brassèk parske mi di pou parl de lanti. I di, la culture des lentilles se fait à Brassèk et aussi à l'Îlette. À Cordes. À Cordes, tout à fait. Ah, dakor, dakor, dakor. Mé nou lé isi a l'Îlette à Cordes. Poukoi té apèl sa l'Îlette à Cordes, ou koné ? Parske ou la rakont amoin ke pour accéder à l'îlette, ici, hein, à l'Îlette, il fallait prendre des cordes et monter. Faut escalader. Pétèt ke moin la invanté osi, non ? Peut-être c'était un mythe. Mi koné pa, moin. Vu ke isi, pou désann, ou la vi tout le viraj k'i fo prann, pétèt ke pou arivé, lé promié pèrsone ariv isi, désann la isi ankor, hein. Ah, té, bin, an tou ka, lé vréman pa pratikab, hein, lé in pé konpliké, koi. Dakor, alor. Alor, isi, nou néna dé kiltir, bien sir, ke tout le moun i koné, sétadir le rézin pou le vin. Oui. É pi apré, le mitik, hein ? La lanti. La lanti. De Cilaos. I di la mitik, le mitik. Le mythique, hein. Le mythique. Voilà, le mythique, la lentille, voilà. De Cilaos. Tout à fait. É koi, li néna produit phare de Cilaos. Déza, kèl az, an kèl périod li ariv isi, sa ? Alors, il a été connu à La Réunion vers 1833, hein, et c'est à partir de 1857 qu'il a commencé à être cultivé ici à Cilaos. Et ben, en fait, la culture de la lentille, ben, i di ke lé très bon pour la santé, parce que na des bienfaits dans cette graine, c'est-à-dire que na des fibres, ou na du fer. Et donc, lé vraiment conseillé aussi pour les personnes que lé diabétiques de consommer la lentille. D'accord. En cari, en grain, peu importe. En grain, oui, c'est un grain, donc en grain, hein, enfin, en grain, c'est le riz. Voilà. Mais cari aussi, c'est-à-dire on mélange avec la saucisse, avec le canard, et cetera. Avec du porc fumé. Porc fumé. Ah oui. Lé très bon, mé fo konèt fé ali, hein. Ah ouais, parce qu'il faut pas aller trop salé, hein. Ah oui. Ah ouais, é fo la viann lé bien, pas trop dur. Pas trop dur. Ouais, nou parlra pa d'un restaurant d'ici. Non, nou sitra pa. Nou sitra pa, non, mé i fo pa. Nou lé pa konmsa. Non, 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 d'accord. É au début, il paraît que té produi à peu près 25 tonnes de lentilles. Voilà, au tout début. Dans les années de 1850, à peu près. 58, oui, 1858, à peu près, c'est ce que lé di. Et aujourd'hui, ben, il peut produire entre 80 tonnes et à 100 tonnes. Voilà, c'est ce que zot i prévoi pour les chiffres à venir. Ah ouais, 100 tonnes de lentilles ici, ça, hein, ça fait beaucoup, hein. Ça fait beaucoup. Ouais, juste pour les mauvaises langues, pas besoin de venir à Madagascar, hein. Exactement, parce que la lentille de Cilaos, 100 tonnes quand même, hein. Et c'est les agriculteurs même qui confirment, hein, alé pa loin, ben, i di ke ça marche très bien ici, que ça soit le vin ou la lentille, ça marche très bien. Ce sont des produits phares. Les gens i vien azot. Même que les gens que nou la questionné, que ici sur place, tu peux écouler tout zot marchandise. Les gens i vien azot pour venir prendre ici ces produits, tout à fait. Ah ouais, d'accord, alors, ok. Quoi dire encore sur la lentille ? Ben, que dire, i plant ali an kèl périod, sa ? Alors, i plant ali, pardon, donc à la quatrième période de l'année, c'est-à-dire du mois d'avril jusqu'au mois de juin. Oui. D'accord ? Et ensuite, nou atann 4 mois encore pour pouvoir récolter ce grain. Ouais. Et donc, i rékolt ali généralement, i rékolt ali, voilà. Septembre. Un petit peu après, parce qu'il faut attendre 4 mois. Ouais, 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 donk, séptanm, oktob. Voilà, a partir d'oktob, konmsa. Voilà. É ansuit osi, bin, i di aou ke le grin lanti, kan ou ashèt ali, vérifi ke li lé bien aplati, ke li lé bien de la bone koulèr, hein. Une petite couleur un peu marronnée, et cetera. C'est comme ça qu'on voit que la lentille, elle est de bonne qualité et bien faite. Dakor, alor. Donc voilà. Bon, bin, alon kontinié la rout, alor. Té, alon kontinié. Alé, nou sava, alor. Alon. Hein ? Nou alé oir bann mésyé la. Alé, nou va ashté in pé lanti osi. Eh, néna in mésyé laba, li marsh lanti, alé oir ali. Alon oir ali in pé. Alé, alon oir ali in ti pé. Alé, on y va. Mé bon, alor, ok. Bonjour, monsieur. Bonjour. Bin, i travay le dimansh osi, non ? Hein ? Le dimansh osi, i travay isi ? Ah bon, bin, tou lé zour i manz, non ? Ah oui, sé vré. Mé Julie, ma oublié. Tou lé zour i manz. Sé vré. Bin, bien sir. Donk, tou lé zour i doi travay. Ah, bin, sa, oui, pou la santé, sé sirtou. Mi vien oir aou in ti kou, mi évit de plas dési mon, sé sa, non, non, mi kraz pa mikro la, moin la mont, si ma kraz sa, la. Mon, non, ay, ay, ay. Gard koman mi mèt lo pié, moin, la. Mèt laba. Non, mé mèt, la, mi mèt mon pié la, mèt mon pié la, inn dovan, inn dèrièr, bin. Voilà. Oui, par isi, ou ? Oui, bin, moin, touzour. Hein, é ou plant lanti isi anwo ? Bin oui, mi plant in ti pé. Hein, é konbien lanti ou plant konmsa par isi, ou ? Ah, mi plant pa. Sa, sé zis pou moin gingn in ti kari, ouais, é... Ah, sé in ti kari, sa, gard, gard koloni lanti ke mi voi la, la. In ti kari, sa. In ti kari, bin. Hein. É kosa mi voi ou i arash zèrb la, parske i fo tir in pé mové zèrb, ouais. Fo tir in pé mové zèrb, alor. Voilà, bin, ouais. É lé lanti la, la, sé tout lané, sa, la sézon, koi. Ah, in foi par an, té, in foi par an, hein. Hein, ah, ou koman, ou machin lanti, ou bat avèk golèt oubien ou néna in mashine ? Non, bin, in ti pé, konm mi di, mi plant in ti ron, in ti kari, bin, sa sé a la min, omoin i gard la tradision osi. Sinon, sa, tout, oui, avèk in ti golèt, oui. In ti golèt, alor, dan le shan la mèm, dirèkteman, alor ? Oui, in ti plas batri, laba, ti plato, laba, ou néna in ti pié d'mang. Hein, dakor. Vien, ou, kan va ariv la sézon, va filmé. Lé bon, alor, hein. É apré, koman ou fé kui sa, ou ? Ah, bin. Avèk boukané dedan ? Non, bin, sa, soi vi fé avèk in volay, vi fé avèk kari de lanti apar, avèk in volay péi. Ah bon ? Ou sinon, bin, apré, sé lé bann gro zafèr, di aou, zot i fé pou zot restoran. Ouais, zot i di lanti o boukané, o sosis, voilà. Ouais, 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 tout sa. Mé azot isi, i fé lanti natirèl. Natirèl, omoin i gard la tradision. Ah, i paré ke néna in pé lanti la, hein. I frikas pa, i trap tout, i mèt dedan, apré i kui a létoufé. Ah bon ? Mèt lé zépis tout dedan. Oui, néna i fé konmsa, san rousir, san rien, dirèkteman, i apèl a la madlot, sa. Ah, koman ? A la madlot. Ah bon ? Oui, bin, san rousir lé zépis. Sé a la madlot, voilà. Ah bon, dakor. É aou, ou rousi lé zépis, ou ? Ah, mi rousi, ah, isi, in ti pé zoignon, in ti pé d'luil. In ti pé d'luil, in ti pé d'lay osi. In ti pé d'lay, sèl, poiv. Oui. Poiv, i mèt dedan ? Oui, in ti fil safran osi. In ti fil safran osi ? Oui, voilà. Dakor. É rien d'ot ? Rien d'ot. Tomat, ou razout pa in ti pé ? Ah non, tomat, non, sé gat ayi, non ? Non, mé sa, na rienk Julie i razout tomat dedan. Ah bon ? Èl i mèt tomat dedan ? Li vé, bin, in ti pé tomat. Non, mé apré, i di, ou pétèt sé bann labitié pou, konm sa, Malbar Saint-André, sa. Ah bon. Sa, Malbar Saint-André, sa, sé pou sa. Oui, bann, é vré, bann Malbar, i sèrv in pé bann tomat, tout sa, i èm sèrvir. Voilà, bin, ouais, bon, sé apré, sa, voilà, bin, omoin i aranz ali osi, bin, é lanti isi, i kui vit, sa ? Ah oui, kui vit. Kui vit, sa ? Bin, vi pé mèt mèm tann le ri, li lé kui mèm tann le ri. Ah bon ? Pa bezoin fé kui konm lé grin, zariko rouz, sa i fé kui lontan, alor. Ah, kan lé zariko rouz, bin, i dépan, pétèt pi le bon zari-, pétèt pi le bon. Ah bon ? Mé lé zariko koméla, si mi donn aou in kalité, si. Hein, i kui vit ? Ah, i kui vit, si, oui. Ah bon, alor. Sirtou mèt o fé d'boi, lé zariko, solman si lé sèk, hein. Hein, ah oui, si lé sèk, oui. Ouais. Hein. Bin, lé bon alor, hein. É ou abit isi, gran Lidette à Corde ? Ah, moin, oui. Bin, mé paran touzour la, bin, mi rès isi mèm. Hein, hein. La vi lé bien isi, lé gayar ? Ah, lé gayar, té, mi shanzré pa rien pou, bin, pou ma ti vi isi, alor. Hein. Ouais, isi, lé o top isi. Hein. Ouais. Néna in pé touris i vien in pé de tanzantan isi ? Ah, néna touris, bonpé touris mèm, oui. Bonpé, bonpé. Lé pa ankor, li lé rotiré, sé le dernié bout, mé si. Parske la, vréman, le dernié bout, hein, shomin i arèt dan le fon la, hein. Ouais. Lidette à Corde, hein. Hein, é zot i viv in ti pé du touris isi, zot ? Sétadir ? Zot i viv in ti pé du touris, sétadir ke zot i vann in ti pé zot matièr promièr, non, sé konm mi di aou, moin, mi fé sa, sé zis pou la santé, moin, mé mi di aou, moin, mi fé pa dir mi sa vann touris, koi ke se soi, non. Ah bon ? Sé zis in ti karé, voilà. In ti karé konmsa. Voilà. Ah, lé bon. Ouais. É tout lané, ou fé koi apré ? Bin, na défoi, défoi, mi koup dé ti bout kann. Ah, ou sa, bin, pou kann isi anwo ? Akoz, bin, si litoral la, poin. Ah, ou désann anba, sa pou kann. Ouais. Hein, é apré, ou romont isi anwo. Oui, défoi, hein. Hein. Mé konm sèt ané, non, moin la shoizi, lané pasé, moin la koupé, mé sèt ané, mi di, bon. Ou rès isi anwo. Voilà. Lé bon, alor, ok. Hein, bin, mèrsi bien, alor, hein. Ah, non, an tou ka, in zoli landroi, néna isi anwo, hein. Lidette à Corde. Hein ? In bon ti landroi, oui. Lé bon, alor, ok. Alé, nou rotrouv, alor. Bin, lé bon. Alé, bin, bone fin de balad pou zot. Mèrsi bien. Alé, orevoir. Mèrsi azot. Orevoir. Isi, a ninport kèl landroi, dan ninport kèl ti rokoin, i plant la lanti, hein. Ah oui, na partou. Mé la, zashèr ? Ouais, san zashèr, la. On attend un petit peu pour le planter, là, peut-être. Ouais. Qu'ils ont récolté pour avoir les plants. Mé kosa ou fé avèk bann lanti konmsa dan la min, ou ? C'est une fleur de lentilles, hein. C'est pas les fleurs, c'est des graines de lentilles. C'est des graines de lentilles, hein. Ouais. Ouais, ouais. Parce qu'en fait, ici, on a des gens qui plantent un petit peu avant les autres, hein. Ouais. Et donc, zot na l'occasion d'avoir des lentilles un petit peu avant les autres. Et après, zot i vann aou. Donc, c'est un peu avant la période d'avril, de ce fait, qu'il a planté, hein. Ouais. La, nou la péyé 7 euros le... Des lentilles bien fraîches de 500 grammes, hein. 7 euros, 14 euros le kilo. D'accord. C'est à peu près le prix moyen. En gros, on peut trouver un petit peu moins cher aussi. Et on constate bien que le grain, il est bien fin. Ouais, voilà. Et d'une couleur. Et le grain, il est dans la gousse ici. Ou pé kas in gous la pou montrer un petit coup, hein. Allez. On va voir. Donc. Voilà, donc, quand on casse, on a deux petits grains généralement dedans. Voilà. Deux petits grains, en effet, hein. Lézot i voi bien marmay, hein. Ah. Voilà. Kisa ou di marmay, la ? Ben, èk zot, èk tout demoun, hein. Mé ou apèl demoun marmay, sa ? Bon, ben, bizou azot. Lé bon, alor. Bon, alé. Zot la vi, la ? Nou voi, nou voi, nou voi. Lé bon. Lé bon, alor. Voilà. Ou sé ki, ou ? Ah, moin sé Mario, mi abit Portail. Portail, kosa ? Portail, Piton Saint-Leu. Piton Saint-Leu, alor. Ah bon ? Oui, ben la, moin ni an fami isi Laos avèk mon fami, nou tout ansanm, fé in ti piknik. Mé la, mi di fé in big up pou Kanal Austral. É bon, alor, alé. Nou artrouv, alor. É bon, nou artrouv.